Nyob zoo nawb, hnub no mus saib tshav pob nawb. Hnub vas thib 24 lub 11 hlis na, tiag tiag mas vas thib 26 lawm mam li uas lwm tsiab thiab hu plig 30, tab sis xyoo no lawv kuj kom tuaj ua si, tub ntxhais hluas tuaj ua si thiab lawv kuj tuaj cav nyuj sib nraus ua ntej li ob hnub na, ob hnub peb hnub na. Ces hnub no yog vas thib 24 wb tuaj saib saib puas muaj neeg coob na. Nrog wb mus saib os. Me nyuam yaus neeg loj neeg me sawv daws ua ke nraim li no na, kuj tsis tau coob heev, tseem muaj tsawg xwb. Ntawm no yog txoj kev yuav mus lawm tom qhov chaw saib nyuj sib nraus na. Tseem tsis tau pom Hmoob hnav khaub ncaws Hmoob coob na. Zoo li txhia xyoo mas neeg coob heev li lawm na, tsis tau kev mus li os. Tam sim no ces hnub twb tawm ib pliag lawm, tshav kub kawg nkaus li na. Qhov no ces ntsia ntsoov rau nram lub tshav nyuj sib nraus na, neeg kuj tuaj saib nyuj npoj ntws li no thiab. Xyoo no kuj pib tau li no thiab. Npaj siab saib mus rau hnub tom ntej seb puas yuav lom zem li cas na. Ib pliag no seb puas pom nyuj sib nraus li cas na. Tshav pob nyob rau tim lub roob dub dub tid na, tus xav nyas tid na. Tam sim no lawv tab tom cab nyuj los rau hauv tshav nplawg ntias li no na. Tos lawv cov uas kas mab kas hu npe txog khub twg ces cab loo los xwb na. Deb zog tsis tshua pom zoo. Hluas nkauj hluas nraug los yog tej txwj tej nkawm ces yeej tuaj nyob nplawg ntias li no tos saib nyuj sib nraus na. Ib lub xyoo tsheb 30 los txog mas sawv daws tus loj tus me los kuj cia cia siab thiab. Tus loj tus me los kuj tuaj nyob no zov saib nyuj sib nraus. Cov muag khoom muag tuaj ua lag ua luam los kuj muaj na. Nplawg ntias nplawg ntias tej no yog tej khub hluas nkauj hluas nraug pom los yog tej khub txij nkawm na. Cov los sab ub los los kuj muaj, cov nyob teb chaws Nplog no los kuj muaj na. Neeg coob li coob, pom neeg xwb tsis pom nyuj li na. Nce tim cov tsev dawb dawb no rau pem tus ncej.